Itakhala kuti yaomberedwa ndipo pondekeze phiko la kumanzere. Pamenepo ndi pamene anthu ambiri anayamba kudabwa kuti funso la kuwomberedwa kwa ndege likubwera bwanji. Malawi Today. Tiye tikhale limodzi pamene tikuonera kulongosola kwa msilikali amene anabwera kuzaperekera umboni. Amenewa ndi a Colonel Benhard Colonel Benhard Innocent Innocent Chirunguni. Chirunguni. I am an avionics inspector. Paja munati mutiuza m'Chichewa, ndi mwina muzingophatikiza Chabwino. kuti zikhale bwino. Ndiye ku South Africa kumene kuko ndithu ineyo anandipanga train ngati okonza ndege, technician wa ndege. Nditabwera ku Zomba Air Base kumene kuja tinapita type conversion ya ma Dornier, chifukwa ku South Africa timaphunzira ma C-130 aircraft from America, so there was a need for a conversion to the Dornier aircraft. Tiyenera ndithu kugwira ntchito pa Dornier aircraft, ndi chifukwa chake tinapita ku Germany for a conversion, that's type rating. From there ndakhala ndikugwira ntchito ngati technician, then ndi ma training osiyanasiyana I became a flight engineer. Ndi ndakhala ndikuuluka pa Dornier imeneyi for quite some time. Ndiye chaka cha 2011 ndinapeza mwayi okuti ndinapita ku Germanyso kachiwiri kukaphunzira za inspectors course. Nthawi imeneyi ku Malawi Air Force kunali mzungu amene anasala pang'ono kumapita wa avionics, ndiye pamafunika ndithu kuti pakhale inspector wa avionics. Ndi chifukwa chake ndapeza mwayi umenewo 2011. Ndiye kuchokera 2011 imeneyi ndakhala ndikugwira ntchito Malawi Air Force ngati inspector wa ndege. Chair, mwandifunsanso kuti avionics ndi chani, mwina anthu amangomva. Avionics imatanthauza kuti pali magawo 4. Pali electrical system ya ndege imene imakhuzana ndi anything electrical pa ndege, imene gawo loyamba. Gawo lachiwiri, Chair, palinso instruments. Mu ndege muli ma instruments osiyanasiyana amene ndege imagwiritsa ntchito to monitor ma engine komanso navigation, imene ndithu ndi instruments. Gawo lachitatu limeneli ndi gulu la radar system. Radar system nso ili payokha yapa ndege, is a department on its own. Yomaliza, ma radios. Ma radios amene wapa ndege pa Dornier 228 ndi ndege ina iliyonse pamakhala ndithu ma radios for communication and navigation. So in short, zonse zi follows munthu ukapanga master umakhala avionics. Chifukwa chake word imene ikubwera avionics, that's electrical instruments, radios and radar of the aircraft. Thank you, Chair. Itakhala kuti yaomberedwa ndipo pondekeze phiko la kumanzere, fuel akutayika, ndekuti apanganso affect fuel wa phiko la kumanja nkumathira limodzi, zimene matanthauza? Thank you very much, Honorable Member. Chair, sir. Ngati in this case, Ndege yaomberedwa phiko limodzi, fuel wathu la phiko limene, fuel wathu phiko limene lolo ndi amene atati mbali ina ija is another system. We have got two groups of tanks, the left tanks and the right tanks. They are not interconnected? Interconnection is when kuti mwina mafuta pomwesera mwachulusa a mbali imodzi, ndiye mmangozimisa ma fuel pump kuti tanki imene kuli mafuta ambiri azipita ku engine kuti athe afanane ndi kunzakewo, then you put on to balance. Kutanthauza kuti itakhala kuti tanki imodzi mafuta atha, yaombedwa tanki imodzi, ndiye kuti mainjini onse azigwisa fuel wa tanki osalira ija, chimene chitachepetsenso endurance ya ndege, si choncho? Can you come again on that one? Ndimayelekeza kuti kuli bowu kumanja, nde fuel wakumeneko watha, olo watha, mainjini onse awiri akhoza kumadalira tanki yakumanzere, chimenenso mwachidziwikire chingapange affect kuti endurance ichepe, mwina kuchoka ndekeze in this case pa 4 hours kuyandikira mwina ku 2 hours or less. Zikhoza kuyenda choncho? Thank you, honorable member. Through the chair, sir. Pali ndithu crossfeed switch imene ndithu mukhoza matenga fuel wauko kumapita ku engine ya mbali inayi. Koma nkhani yoomberedwayo kuti mpaka fuel azichoka mbali imodzi, it can be very dangerous chifukwa ndi hole yayikulu yokuti simungayende mtunda wautali, chifukwa pamene pali engine ndi matanki ndipofanana ndi any spill of mafuta ndikuti ikhoza kuyambisa moto ili mwamba momwemo chifukwa of that spill, chifukwa ma engine aja anapanga in such a way kuti ali paphiko, paphiko pomwepo pali chani, tank ya mafuta, ndiye ibowoke, it can be very dangerous kuti I don't know ngati mungakhalenso ndi nthawi yokuti muzipanga cross feed yo. Ndimangoyerekeza, ndifuna ndingomvetsetsa kuti tikhale pa page imodzi, kuti ndiyelekeze kuti pa root pa wing, far from the engine towards the fuselage, pali bowo chakumbuyo kwa wing imene ili kuli kumbuyo kwa tank, pali bowo loti fuel uja, ndingoyerekeza, akuyenda mbali mwa fuselage from the tank, nde watha mbali yakumanja. Munayankha kale kuti ndi crossfeed, nde kuti ikhoza kumachosa kumanzere kumapitisa kumanja, koma ndimafuna muike comment onena kuti zitakhala kuti zatero, kuti sipanabwere moto, which is a possibility I guess, zikhoza kuchepetsanso endurance potengera kuti fuel akhala kuti wachepamo, akhoza kuchepetsa endurance ya ndege? I think that is straightforward. Ngakhale galimoto tanki itaboka, endurance ndikuti ma kilometers amene mungayende pa galimoto akhala ochepa, chifukwa ndikuti fuel wina you are losing which is not working. That is obvious. Thank you very much, honorable member. Through the chair, sir. Chair, that's all, thank you. Oh, ndathokoza kwambiri. Mangofuna funso langa lomalizira la equipment mmene magwiritsa ntchito kupanga maintain ndi kupanga service ma aircrafts, anali inuyo munali okhutitsidwa nawo, anali amtundu wanji? Equipment yake inali ya modern mungawapanga service ndegezi? Thank you very much, Chair. Ma test equipment amene tili nawo panopo ndiomvetsa chisoni chifukwa ndi akale kale. Anzathu ndithu anasuntha kale to modern test equipment. Koma poti sitingapangire mwina, tikugwiritsabe ntchito omwe wakale, they are still working. Koma ndithu it's very bad situation yokuti ma instruments, ma test equipment tilibe a modern ayi, komabe akale omwewa tikugwiritsa ntchito. Tinangochita mwayi kuti there's this master compass imene inawonongeka ndi anakatigulira ina, I think 3 years ago. For compass swing imeneyo ndiye imene ikuoneka bwinoko, koma the rest, oh, it's very bad. Nkhani ndiyo kuti basi panopo tingokokera. Nthawi zonse timapereka ma recommendation okuti ayenera ndithu kutigulira modern equipment, ngakhale ndegezo zili zakale, komabe we still need the modern test equipment. Thank you very much. No. Chair. No, zamveka. Kusonza kuti ma equipment ngati ma diagnostic equipment amene magaraji amakhala nawo makwalalamo, ku military mulibe diagnostic equipment kuti muunikire ndege ikakhala ndi vuto kuti musavutike? Thank you, Chair. Ma instruments alipo, the testing instruments alipo, koma ndi akale. Komanso ma equipment ena ndi akale okuti apita kotopa ndithu. Komabe tikugwiritsabe ntchito. Komabe we keep on pressing. Monga ngati ku avionics, panopo we are in the digital era, koma tikugwiritsabe ntchito chani? Analog. Ndiyebe za analog zo zimakhala ndithu zovuta, zakalamba. We need more modern equipment imene ili digital ndithu ndithu, Honorable Chair, sir. Zikomo kwambiri, Colonel Chilunguni. Mungatifotokozere last time imene munapanga inspect ndege imene? I'm not sure exactly the last time we or I inspected these aircrafts, but it was 2024, somewhere in April. Chabwino. Mutapanga inspection, panali mavuto ena aliwonse? In case of Tango 03, pamakhala ndithu tizinthu tina tomwe timachosa chifukwa chakuti nthawi yatha. We call them time change items, TCIs. Ndiye timachosachosa timene, monga tima relay ena tinayenera kusintha, sikuti atha, koma time expiry. Ndiye zinthu ngati zimene zozo timakonza. Ma engine mumakhala ndithu ma components amene timapanga check wiring kuti ili intact, ndi zina zambiri zimene ndithu timapanga. Koma in case of this aircraft, I don't remember kuti tinali ndi mavuto ambiri ayi. Inangolowa mu inspection as a routine check. 100, it was, I think, 100 hours inspections. Thank you. Ma members, mwina ngati mafunso ena ndi ena. Tiyambe ndi Ntcheu Dzonzi Mvai, kenako Mwanza Central. Thank you so much, Chair, for giving chance the people of Ntcheu Dzonzi Mvai constituency to ask a question to Colonel Chilunguni. I have only one question, Colonel. Sorry. Chabwino, ndipempha kuti mwafunseko mchichewa. Ndipitirirabe kufotokoza kuti ndine Dailes Moses Mbengo, MP wa ku Ntcheu, kuyimira anthu a ku Ntcheu Dzonzi Mvai. Ndimangofuna ndifunse funso limodzi, kunena kuti in aviation, potibe zinazi zimavutira kutchula mchichewa, in aviation mumatha kulola ndege kuti iuluke opanda insurance? Zikomo kwambiri. Thank you, Honorable Member. Ndege simayenera kuuluka opanda insurance, koma imayenera kukhala ndi insurance. In our case, pali anthu amene amapanga process za insurance imeneyoyo. Ifeyo ndithu sizimatikhuza ngati inspector, koma administration, chifukwa zimakhuza ndalama. Ife chimene chimatikhuza ndichokuti timangowapanga advise kuti equipment yathu should be insured. Thank you, honorable member. A Chair, ndingofunsanso lina lomaliza, kunena kuti anzanu ena anayiuza komiti ino kunena kuti tsiku ili la pa 10 June limene lidachitika ngozi, ndege imeneyi ya Tango 03 inalibe insurance. Funso langa ndilakuti zikachitika chonchi, ngati mmene zachitikiramo kuti inauluka ndege opanda insurance, anthu amwalira achita ngozi, mumawathandiza bwanji? Secondary, zidayamba zidachitikanso mbiri ya dziko lino ndege kuchita ngozi yoti ilibe insurance? Zikomo kwambiri. Thank you, honorable member. Chiyambire sinachitikepo ngozi ngati imeneyoyo ya ndege yopanda insurance. Ndikoyamba kuona ndithu ndege yathu ya Malawi Air Force ikugwa, chifukwa ndege zimene timazidalira kwambiri. Ndiye we were shocked kwambiri kuti ndegeyo ndithu inafika size yokugwa. I'm very worried chifukwa imeneyo ndithu ndi government asset imene boma linatipasa responsibility kuti tiyang'anire. Chifukwa cha mwina mavuto ena, I'm not sure kuti nkhani za insurance zinayenda pati, chifukwa kumbuyo konseko amazipanga insure, koma ndikuganizira kuti mwina insurance inali itatha. Komanso vuto lake sitikuulukauluka eya, ndege zathu sizikuulukauluka. Most of the time Dorniers are on the ground. Matha ndithu mwezi kukhala ngati sipa base ayi, ndege osayiona. Nthawi ina umachita kupempha kumapempha kuti mwina ndege ingouluka, chifukwa ikangokhala sizimakhala bwino eya. Chifukwa chake mwina insurance yo inakhala ngati ikuvutavuta, ndegezo sizikuuluka. Ndiye chosaziwa ndi chimene chokuti kuti pachitika ngozi, kukumana kuti ndege ija ilibe insurance komanso yagwa, zimene zili zovuta. Thank you, honorable member. Lomaliza, Chair. Chair. Lomaliza, zachitika ngati mmene zidachitikiramo, insurance panalibe, ngati amene mukugwira ntchito ngati mkulu amene mukuyang'anira ku tinene kuti ku department imene, munakhalapo pansi ndi mabwanawo mwina kukambirana, kufunsana kuti poti ndege yathu idachita ngozi, ilibe insurance, ndi ziyenda bwanji zinthu? Nanga anthu amenewa compensation nkhani zake ziyenda bwanji? Munaliko ndi mwayi mwina wokambiranako nkhani ngati zimenezi, komanso mwina kuchita follow kuti kodi zakhaliramo tiziyendetsa bwanji? Zikomo kwambiri. Honorable member, Chair, zovuta ndithu, chifukwa ineyo mene zinachitikiramo is of late kuti I realized kuti ndegeyo was not insured. Ndimaganiza kuti ndegeyo is insured, ndipo ndimakambirana ndi inspector nzanga, Colonel Mdokwe, kuti imene zililimo a insurance atipeze atigulire ndege ina, koma asagulenso exactly the same type, chifukwa pali mitundu ina imene yangotuluka kumene, pali new generation, ndipo sachedwa apanganso ina very advanced imene ili ndi china chilichonse cha avionics, modern avionics, very comfortable aircraft, kuti mwina a insurance akatipasa, boma lipange top up, tikagule ndithu ndege imeneyoyo imene it will be a pride for the nation. That was what I was thinking. Koma ntayamba kukambirana ndi a Colonel Mdokwe, anangondiuza kuti, "Chilunguni, ndege ija is not insured." Ati, "Why?" Then he said kuti izozo ndiye zofunika kukambirana. Ndiye up to this point in time ndithu tikusowa pogwira. We are very worried about this development. Thank you, Chair, honorable member. Choncho mukutsimikizira mtundu wa Malawi kuti ndege imeneyi idawuluka pa tsiku limene lopanda insurance? Honorable member, I confirm. Zikomo kwambiri. Funso lina, Zomba Thondwe. Sorry, inali Mwanza Central. Yes. Kina Yes, kutibwera Chair. Timwe kutibwera Zomba Thondwe. Sorry for that. Yeah, no, Chair, zikomo kwambiri. Ndimafuna kuti ndimve, nanga si ndinu amene muli inspector, chifukwa apa tikuyang'ana, kufufuza kuti tione kuti kodi chinapangitsa ndi chani, chinapangika ndi chani. Ndiye tikugunda mbali zonse. Kwambiri chimene tikufunsira inu anzathu amene mmayang'anira ndege nkuti tidziwe kuti kalipo kena kake kamene mwina muganiza kuti simunakayang'ane, kuti kameneko nkamene mwina kakhoza kukhala kachifukwa kamene kada kakhoza kuchititsa ngozi imeneyi. Ndi chifukwa chake pakumabwera magulu osiyanasiyana. Ndiye ndimangofuna ndidziwe ngati inuyo inspector, kuti mutayang'ana zonse pa ndege imeneyi, palibe kena kake kamene mumakaganizira kuti kapena mwina chakuti chakuticho nchimene mwina chikhoza kukhala chinatenga nawo gawo? Thank you, Honorable Member, through Chair. Malawi Air Force Tango 03, ngati ndege ina iliyonse imakhala ndi ma problems. Akabwera ma problems amenewo, we try as much as possible to rectify. Ndiye tikamapanga release aircraft after mwina defect ina iliyonse, imakhala kuti ndegeyo is airworthy. Ndiye pakanthawi imene yonseyi imene Tango 03 imauluka, it was airworthy aircraft. So far no problem. Thank you, Chair, Honorable Member. Zikomo kwambiri. Pali kachitsulo kena kamene kadasinthidwa pa ndege. Ndingofuna ndidziwe kaye ngati mukudziwa za kachitsulo kameneko, mati ADI. ADI. Ya, mukudziwa kuti kadasinthidwa? Honorable Member, Chair, sir. Yes, ndikukumbukira kuti we had a problem ndi ADI. ADI imatanthauza attitude director indicator, imene ndithu imasonyeza pitch and roll of the aircraft. Ngati ndege ikukwera mwamba, imasonyeza kuti mukukwera. Ngati mukusika, mukusika. Ngati mukupanga bank left or right, ndithu indicator imeneyi imakusonyezani kwenikweni. Mukakhala kuti muli mu weather imene sili bwino kapena usiku, kuti you don't have any ma references, ndithu instrument imeneyi ADI imatithandiza kwambiri. Nkhani ndiyo kuti ADI yaku left ndi yaku right zimasiyana, koma I remember kuti problem imeneyo tinathana nayo bwinobwino and the chief pilot anakapanga test kuti ADI ili bwinobwino. Thank you, Honorable Member, Chair, sir. Zikomo kwambiri, ayi Chair. Ine mafunso anga anali amenewo. Supplementary. Keno, mukhoza kutithandizako kutiuza kuti ma wing amene mutanalosiyanawo ma ADI iwa ya ku left ndi ya right inakayesedwa, munakoza kuti ili bwinobwino, when was that? Can you remember kuti unali mwezi uti, chaka chiti? Honorable Member, through Chair, sir. I can't remember exact date, ndinama, koma ndimangokumbukira kuti panali problem imene yoyo, chifukwa sitimaloweza mu ndege, muli zinthu zambiri zoti timachita, ndikuti munthu aloweze date lokuti unakonza liti. Or ndimaziwa kuti ndizaonekera siku la lero, I didn't concentrate kwambiri za date ilo kuti nali liti, yayi, koma ndimangokumbukira kuti ine ngati inspector, ma technician anga, they tried the best, tinakonza and I signed kuti takonza system imeneyi, kuti china chilichonse chili bwinobwino. Pali yaku left imene imatchedwa attitude director indicator, ADI imene mukunenayo, imene imakhala kwa pilot. Kwa copilot kumakhala the same instrument koma yosiyana ndi yaku left. Yakwa copilot imatchedwa attitude indicator kapena artificial horizon. Ndiye imeneyi ndithu is just a repeated system yoti inayi ngati ili ndi problem, you can use imene ili ku side ya kwa copilot. Ndege imeneyi Tango 03 inali ndi ADI imeneyi chifukwa chokuti ili ndi automatic pilot imene is coupled to this system. Ndege mwanga ngati Tango 01 imene ilibe copilot, timagwisa ntchito attitude indicator or the other name, artificial horizon, yaku left ndi yaku right, chifukwa mulibe automatic pilot. Thank you, honorable member. Chair, amene anabwera mbuyo mamatero kuti inasinthidwa 3 weeks before pa 9, isanaluke pa 9 June. Mukhoza kugwirizana nawo azanu amatero kuti it was replaced 3 weeks before? Honorable member, sir, chair, that can be possible chifukwa mwina ali ndi ma records. Ma records zonse zilimo ndithu. Sitimapanga kanthu without any documentation. So ngati ananditchula date, that can be possible. Ine sindifuna kunama date chifukwa zisiyana ndi anzangawo, koma I remember we changed this instrument and the aircraft was tested, then it was sent back to the flight line for other missions. Thank you, honorable member. Somba Tondwe, you had the floor. Thank you so much, Chair. Ndiyamikire Colonel mmene mukuyankhira, komanso mwina ndingoyambira pomwepo kuti mukhoza kutsimikizira kuti ADI imeneyi ikhoza kuthandizira kuti mapilot adziwe kuti akutsika kwambiri pansi kwambiri kapena kupita mmwamba, kapena mukhoza kutsimikizira? Honorable member, the chair, sir, ntchito yake ya attitude director indicator, ndifotokozanso mwina kachiwiri, imathandiza pitch ngati mukukwera mwamba kapena kusika, imasonyeza kuti mukusika. Ngati mukuuluka bwinobwino straight, imasonyezanso kuti mukuuluka very straight. Ngati mukupanga mukuuluka muli bank, imasonyezanso kuti you are banking to the left or banking to the right. Ndiye kaya pa high altitude, kaya pa low altitude, that is the only duty of the attitude director indicator. Zikomo kwambiri. Kuthandiza kuti mukuvomeza nazo, kungoti mwaonjezeraponso kuti imathanso kuonesa kuti ukukhota kwambiri bwanji uku kapenanso kumanzere. No, honorable member, imeneyoyo simagwiritsa ntchito ene attitude. Pali ma instrument amene amasonyeza mmene mulili mmwamba kapena mulili pansi. This instrument can be used at very high level. Imangokusonyezani kuti mukuuluka mwambamo straight or you are banking or you are going down. Okay, pepani mina. That is the attitude you want the aircraft to behave. Mukusika, ikusonyezani kuti mukusika, kaya at high altitude ndithu, pati simapanga record attitude ina iliyonse yayi, koma imangokuwuzani kuti mukusika kapena mukukwera. Thank you, chair. Ndathokoza. Mwina sindinafunse bwino. Ndimafuna kutanthauza kuti itakhala kuti instrument imeneyi yaonongeka, chiopsezo chingakhale chotani kwa oyendetsa ndege? Thank you, honorable, through chair, sir. Itakhala kuti yaonongeka, ndege zimakhala ndi fail safe. Ikaonongeka, ndiye kuti agwiritsa ntchito ya mbali inayo ija ndimanena kuti attitude director. Inaonongekapo ikuuluka, chifukwa chake atatera ananena kuti ya ADI yauku ndi yauku ikusiyana. Ndiye we tested kuona di kuti zikutani, zikusiyana. That's why tinasintha nkuikapo ndithu yabwinoyo and tested. Ndikumvetsani bwino kwambiri itu, kwambiri, ndipo I think tikugwirizana. Chimene ndimafuna ngonena nchonera kuti mwina committee ma members akhale ndi chithunzithunzi kuti tingoyerekeza kuti instrument imeneyi inalipo yokha, inalibe backup, nde pilot akuyendesa ndege, instrument imeneyi yaonongeka. Koma alibe backup, chiopsezo ingakhale chotani kuti mwina mayemba akukhala ndi chithunzithunzi? Yeah, ndiye tikayamba zokuti ikawonongeka, no backup, so ndiye si Dornier Tango 03, chifukwa ili ndi left hand ADI ndi artificial horizon on the right, chifukwa instrument ndiyofunika in flight, chifukwa pamapezeka kuti muli usiku mukuluka kwa mukuluka banking angle, chifukwa chokuti ndi usiku, simukuona pansi, ndiye mangokuthandizani kuti mziona pamene popo. Ndiye ngati imene iyi, tiyelekeze kuti mene mukunenera kuti kungoyerekeza kuti yawonongeka ndithu imene iyi, ndiye kuti muzingoyipanga observe, chifukwa ikawonongekanso it makes itself self fail safe. Chimangokhala ngati china chake chagubuduka, cha chimakhala ndi ma colour awiri, colour ina ya blue mwamba, ya coffee pansi. Nthawi zambiri imangokhala kuti basi yapanga yagubuduka. Ndiye then in that case maziwa kuti instrument iyi yawonongeka. Pamene zimene chocho, I think sinafikepo size ngati imene yoyo ya chifukwa chimene tinasinthira instrument imeneyi sinafike size imene yoyo. Inangokhala kuti mwina ma flag ena samatani, samaoneka for other reasons. Thank you, honorable member, through chair, sir. Ndathokoza kwambiri. Ndimafuna kufunsa funso limenelo chifukwa kuti ndima mamawa nafunsa andokhwe, nde ananena kuti ndikudikireni inuyo ndi amene mungayankhe bwino kumbali ya, chifukwa kuti zimaoneka kuti tikayang'ana ripoti ya BFU, zimaoneka kuti ndegeyi imazapezeka kuti ikutsika pasi, kenako ikuyandikira kukhala ngati kumenya phiri, kudzakweranso mmwamba ngati modabwitsa, kupita mwamba, pena kuzapezeka soti yafika mwamba muja, kudzatsikanso pasi ngati kuti ikutsika modabwitsa. Nde ndimafunsa kuti potengeranso kuti ndege imeneyi simayenda level flight, mwina pakhozanso kukhala zifukwa zina tingakayikire kuti mwina chimodzi chingapangitse zimenezo ingakhale ADI. Honorable member, through the chair, sir. Attitude director indicator imangopanga follow zimene pilot akuchita. Sikuti iyo imalamulira ndege, ayi. Pilot ali ndi control column. Ngati akufuna kusika, he pulls down, ndiye ADI imamusonyeza kuti akusika. Hayi, nsasike, ndikwere. When he pulls up, then ADI ija imamuonesa exactly what he is doing. That's why it is got called attitude director indicator, what you want to do, and you monitor pachani, pa instrument imeneyoyo. Sikuti instrument imapanga control ndege, yayi, koma iwe munthu umapanga control ndegeyo. Ndiye imangokuuza kuti zimene mwapangazi zili mwakuti. You are banking to the left, ikusonyeza ndikuti wapanga bank to the left. Imaperekanso even ma degrees to the left, degrees to the right, even when you are climbing, degrees up, degrees down. Ndiye sikuti ADI imalamula ndege, ayi. Pilot amalamula ndege. Zimene akupanga pa ndege paja, ADI imamusonyeza china chilichonse chimene akupanga. Thank you, honorable member, chair, sir. Ndathokoza. Mwina tipite kufunso lina. Ndimafuna tinene pano, sitigwira ngati apolisi, ndife amodzi tonse ndi Amalawi eti, tifuna tingopeza information. Ndimafuna ndiunikire mmene mwapereka chithunzithunzi kuti ntchito imodzi imene mmagwira ndi yoyang'ana documentation. Documentation imeneyi pambuyo pakeponso pali mawu a quality assurance. Nde ndimafuna kudziwa kuti documentation imene, titenge mwachitsanzo, ndinafunsa mmamawa kuti inu ngati anzathu a military, ku civil kumakhala ma license a radio amatenga ku MACRA, ku military tinamva kukhala ngati simmatenga, eh? Ndi choncho? Confirmed, honorable members, timatenga, timagwiritsa ntchito ma frequency athu. Thank you, chair. Alipo amene amakuchekani kuti quality ya ma radios within your system ikuyenda bwanji, okuti siwa mu defense force, kapena zonsezo ndondomeko yonseyo imakhala ya mu Malawi Defense Force within the air force? Honorable member, through the chair, sir, that is correct. Ife a military timapanga zathu, komanso timakhoza kuthandizira anthu ena, monga ngati Air Malawi ilipo, timakathandiza kumeneko ku Air Malawi, because our maintenance as military everywhere in the world is the best. Thank you, Chair. Honorable Chair, Honorable Member. Ndathokoza kwambiri. Kutanthauza kuti titati titenge nkhani ya ma documentation ndi quality kuziphatikiza, amene mmayenera kudziwa kuti insurance anafunsa Ntcheu Dzonzi Mvai ija yatha, udindo umenewu unali wanu kapena panali ofesi ina yoona ndi nkhani mwanena ya ma documentation? Thank you, Honorable Member. Through Chair, sir. Nkhani ya insurance nthawi zina imatikhuza chifukwa the chief inspector amakhoza nthawi zina kukumbukira kuti mwina ndege sizili insured, kuti apange insure. Thank you, sir. Ndili pomwepo, Chair, just as I get towards the end, timafuna kuti tingodziwa kuti ndi responsibility ya ndani kumaona kuti mapepala andegewa ndi okwanira? Fake ngati ndikhoza kupasani chitsanzo chaku civil aircraft operation, amakhala kuti kuli quality assurance department imene imaonetsetsa kuti pamene mapilot akuyenda, mapepala onse ndofunikira, including airworthiness certificate. Nde in this case, amene anali ndi udindo omaona kuti mapepala awa ali valid ndi ofesi yanu? Honorable Member, through the Chair, no. Thank you. Zikomo kwambiri. Ndi ofesi iti, ngati mungati tsine khutu? Ofesi imene imakhuzana kwambiri ndi nkhani ya insurance ndi ofesi ya OC Technical, chifukwa ndiye mwini wake wa squadron, squadron leader. Ndiye iye uja amakapereka ma report kwa base commander kuti insurance ikukhala ngati yatha. Ndiye waja ndi amene amatenga action kuti akonze pamene pali vuto. Ife timangoona kuti ndege yathuyo is airworthiness, airworthy. Thank you, Honorable Member and Chair, sir. So zikomo kwambiri. Sono ndi pepani, naye ndi funso lomaliza, ndikuopa kubweranso, Chair. Ndimafuna nditsindike ndikunena, ndifunse funso lomalizira imene ndinakusungirani, just to be double sure kuti compass swing yanu mmapanga kangati, kungokhala ndi chithunzithunzi, what's your interval? Zikomo kwambiri, Chair. Honorable And Member. possibly when was the last time you did? Thank you, Honorable Member. Through the Chair, sir. Compass swing is done annually. So it is annual inspection. When the aircraft comes into service for the annual inspection, the compass swing is there. In this case, I've taught some small guys, my technicians, who are now taking very active part ku ntchito imeneyi, chifukwa sibwino kusaphunzitsa nzako ntchito imene ukuiziwa. Ndinaphunzitsa anyamata amene the past mwina 2 or 3 years ndimangopanga patali patali pa ndege zimene zizi. Nthawi zambiri akumapanga ndi anyamata. Ndi I can't remember exactly kuti inalowa liti mu inspection. Ngati muli ma records, munandiuza kuti khala inalowa mu April, ndi kuti mu April mmene mumu kunapangika compass swing. Compass swing imeneyi pamafunika kuti pakhale inspector mmodzi, ine kapena Mdokwe. Ikachitika pali ine kapena Mdokwe, we can sign or he can sign, koma document nthawi zambiri imakhala ndi mwini wake amene wapanga compass swing, chifukwa pamafunikanso kupanga produce compass cards imene Imayikidwa mu ndege for reference, chifukwa compass imene ikunenedwa is standby compass, which is emergency. Imagwiritsidwa ntchito pa nthawi imene makampasi enieni a ndegewo akakhala kuti mwina pena pake avuta kapena magesi azima in emergencies, ndi mmadalira ndithu standby compass imene timayipanga calibrate annually. Thank you, honorable member. Chair, sir. Dedza Mayani and then Lilongwe Mude. Zikomo kwambiri, chair, pofuna povomereza kuti anthu aku Dedza Mayani afunse nawo mafunso. Bwana Colonel, ndathokoza kwambiri pakufotokoza kwanu. Ndiye poti ndi zanu za ku military komanso zoyendesa ndege, liwu lanu lija ndi dzina lanu lija, aviation inspector, nayesetsa kuti ndimvetsetse ntchito yanu yeniyeni. Ndiye panali ganizo lonena kuti ndege imeneyi, mukamanena kuti inuyo mupanga inspect ma instruments, fa mwakambapo ntchito zanu kani four, then makutsatirani bwinobwino ndi zina zomwe mwanena za ma instruments. Ndimafuna ntadziwa ngati mungakumbuke kuatchula mwachangu ma instrument amene mukudziwa kuti mumayang'ana, amene mungangonditchulira, kenaka ndipitiriza mafunso angawo. Mu ndege mumakhala ma instruments ambiri. Amene ali very common amene ndingakumbukire nthawi ino ndi ma engine monitoring instruments, imene pamakhala ndithu torque indicator, fuel indicator, pali navigation instruments like ADI, pali horizontal situation indicator, pali radio magnetic indicator. I think mwina ndingolekeza, ndi ambiri koma. Zikomo kwambiri. Ndithu, thank you, honorable member and the chair, sir. Ayi, ndimafuna ndione kuti kodi munditchulirapo kuti pamakhala china chimene chimaunika nkhani kwambiri ya fuel. Kodi chimene chichi choyang'ana nkhani ya fuel chi inuyo pokhala inspector mumakhala sure bwanji kuti chikunena zoona? Inuyo ngati inspector, sichingamaonetse tanki kuti ili full pamene tankiyo ili empty? Chifukwa inenso nthawi zina ndikamayendesa galimoto, nthawi zina kumva kuti geji yasokonekera, yulemba zolakwika. Zimenezi kundege mumakhala sure bwa kuti sikuonetsa zosemphana ndi mmene fuel alili mmathanki, inuyo ngati inspector? Thank you, honorable member, sir. Through the chair. Timaziwa kuti gauge ikulondola chifukwa ndege zija mumakamwesera. Ndiye omwesera uja mumamuuza amount of the fuel you want. Ndiye inuyo choyamba mumapanga check fuel amene alimo mu ndege. Ndiye mukamwesera fuel amene mwamuuza kuti amweserawo, zimafanana ndendende. Yerekeze kuti munali mwina 3 pounds, ndiye mwamuuza kuti mwesere 6 pounds more of fuel, ichoka pa 3 kukafika pa 9. That is exactly, ndiye you can't doubt, maziwa kuti instrument ikulondola. Ikakhala kuti ikunama, imasonyezanso. Nthawi zambiri ma instrument a ndege akakhala kuti awonongeka, they fail safe. Peza kuti mwina wathira mbali imene mbali imodzi sikutani, sikuonesa kuti mwathira, ndiye mumaziwa kuti instrument yawonongeka, ndiye maichosa nkuika ina. Nkhani ndiyo kuti ndege, like anything else, any machine, zinthu zimawonongeka, timakonza basi, kuchosa, kuyika chatsopano. Ndiye in this case kuti mukamwesera ndege, ndiye mwina tsiku limeneyo inspector wauluka ngati flight engineer, mwamuuza kuti uthire 6 pounds mu ndege, koma 6 pounds sikuoneka kuti yapita kuti, ndiuziwa kuti ah, something is wrong with my aircraft. Ndimene timaziwira ndithu. Thank you, honorable member, through the chair, sir. Zikomo kwambiri, Colonel. Chair, ndimafunanso ndidziwe kuchokera kwa Colonel, ngakhale kuti inuyo zanu ndi za makampasi ndi zinazo, komano nkophweka bwanji fo inunso ndinu engineer? Choyamba mnapanga za engineering, kenaka nkumakachita zinazo, ngati ena amati specialization. Chingerezi chake ndesa ndi chimenecho. Then ndimati ndidziwe, poti ndege zija nthawi zina, makamaka ndege za asilikali, nanga si za asilikali, nthawi zina mumayigoneka panja, nkophweka bwanji kuti munthu, poti nthawi zina mwina mafuta amasowa mdziko muno, nkophweka bwanji kuti munthu angapite pamene pajapo, mwina nkulowesamo kapaipi nkupopa mafuta aja? Ndiye mwatsoka mwina mapilot ponyamuka mmawa sanayang'ane kuti gauge ili bwanji. Nzophweka bwanji zimene? Thank you, honorable member, through the chair, sir. Nthawi zonse mafuta akachoka mu tanki ya ndege zimaonesa ndithu pachani, pa gauge, fuel gauge imasonyeza ndithu. I will give you an example kuti nthawi zambiri kakhala kuti yagona panja choncho, kuti mwinanso ili pa zuwa, pali pena pake pali special tool imene mmachosera mafuta amene wo kuti muone ngati simunagwere mame amene amasanduka ngati mazi, ndi amakapanga settle pa lowest point. Ndi pa lowest point ipo pali special tool yake imene munthu sangakhale nayo. Olo inu mutati ndegeyo kuti mukatani, mukachose mafuta, muzikangoyizungulira, unless ngati munapanga zachani, za ndege imeneyoyo. Ndege zimasiyananso malinga ndi mene anapangira. In case of Dornier ndithu anapanga kuti muzichosamo mafuta, I think isi ndege ina iliyonse, mamawa to check ngati yagona panja kuti mwina pangakhale madzi pa lowest point ya tank yanu. Ndiye mukachosa, you check the instrument. Ndipo ndege nthawi zonse musana igwiritse ntchito, pamakhala anthu amene amatchedwa a flight line amene amapanga check ndege imeneyi before any flight. Ndiye amaonesesa kuti china chilichonse chili bwinobwino, monga ngati mafuta. Tiyelekeze kuti ndi technician yekha wagona mwina ku Chileka, ku Blantyre. After inspection ya china chilichonse cha ndegeyo, finally you check fuel amene ali muchani, mu ndege muja, and you record in the logbook kusonyeza kuti waona. And the pilot before departure amaonesesa kuti zimene flight engineer walemba is true on the instrument. Ndipo kamachokanso pa airport amapanga report kwa ATC kuti panopo ndili ndi fuel wa ma hours mwakuti mwakuti before departure. Ndi even the air traffic controller amakhala ndi information ya fuel. Ndiye to answer you, sir, ndimene zimakhalira. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Chair, ndimafuna ndidziwe kwambiri za fuel. Itakhala kuti pipe ina yake ya mafuta yabowoka mwa njira ina yake, ndiye tanki ija ikutaya mafuta mlengalenga, kaja munanena kuona gauge ya mafuta kaja kamatha warning, kapena mwina pilot atha kungozindikira kuti basi, mafuta atha, ndege azima? Nafuna nitadziwa pamenepo. Thank you, honorable member, through the chair, sir. In case yokuti mwina pipe yaphulika in the air, mumaziwa chifukwa pali tank groups yaku left ndi yaku right. Ndiye mukamauluka mumapanga balance kuti mafuta aku left ndi aku right azithera lingati limodzi. Ndipo in such a way the aircraft flies straight. Koma ngati mafuta mbali imodzi akutayika, ngakhale even simukuona, muzaona kuti even ndege ija, you are failing to balance chifukwa mafuta akutha mbali imodzi, kwinako akusalira. Komanso instrument imasonyeza kuti mafuta uku akutha, akutha msanga chifukwa chani. It's when you can easily discover kuti there is a problem. So in such situation, mayenera ndithu kukatera as soon as possible kwina kulikonse mene mungatani, mungakatere. Like any emergency, we are advised kuti mukhoza kukatera pafupi pa airport imene ili pafupi kwambiri for that emergency. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Chair, pepani, ndifuna kuti nkhani imeneyi, poti a expert azimenezi ndi awawa oyang'ana zida zimenezi, ndimafuna mutandisiyanitsira. Pali tizida tiwiri timene ife tikusokonekera nato, ADI ndi altimeter, kandi ukhonza mayinawo. Ndenuyo ngati expert, tandisiyanitsirani pa akagwiridwe kake ka ntchito. China ADI chandayiziwa, koma mwina mudafotokoza kenaka kuti ngakutayiseni nthawi. Thank you very much, honorable member. Through the chair, sir. Altimeter. Altimeter ndi instrument ya ndege imene imasonyeza pa level imene mukuwulukira in feet above sea level. Sea level imene iyi ndithu sea ndikutali uku, osakhalanso ngati Lake Malawi iyayi, koma sea level imene anapangira calibrate anzathu a aviation. So it's measured in height above sea level, like when we are in Zomba, ndege isananyamuke imasonyeza kuti tili about 2600 something, is it 2650, somewhere there above sea level, kusonyeza kuti ngati muli pansi, muli pa level imeneyo. Pozateranso pompo muzatenga imeneyo kuti mwafika pansi. So this instrument helps to let the crew, the pilots, know the altitude you are flying. Tiyerekeze they are starting from Zomba Air Base into Lilongwe. Pa flight plan pawo, ngati angalembe kuti auluka pa 7000 feet above sea level, ndiye kuti auluka mpaka akafike pamenepo. Ndi instrument ija imaonesa kuti omwe afika pamene muti mutani, muziuluka. Mukatero mauluka pamene paja throughout to maintain what you have planned. So in short, the altimeter is an instrument that shows your height above the sea level. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Chair, ndimafuna ati anandisiyanitsira ndi kamene kamaonetsa kuti mwayandikira pasi, olo palinso kanthu kena pa instrument muja kadzina limeneyo. Mukamayankha limenelolo, ndimangofuna mundimalizire, ndimalizire amenepo, chair, kunena kuti kodi mu ndege imene ya Dornier tinthu timene titi timagwira tinalimo, ndipo inuyo munayesa ngati inspector kuti timagwira ntchito? Kachiwiri kandakamvetsa kamene muti ka altimeter ka ndi mmene kamachitira, koma ndimafuna ndidziwe pali ena amanena kuti pali kena kamene kamaonetsa kuti mwayandikira kugunda nthaka iko poyerekeza ndi ndegeyo, not necessarily above sea level, ndipo kodi timeneti timagwira ntchito? Ndimalizire amenepo, chair. Zikomo kwambiri. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Dornier yathu Tango 03, instrument imene imagwiritsa ntchito to check the height or the level of the flight is the altimeter. Koma ma modern aircraft like ma MA 600 aja ali ku Chileka, those are fully digital. Pali instrument imene mukuinenayo imatchedwa ground proximity warning system, imene ndithu imakuwuzani how high you are above the ground, osakhalanso above the sea level, koma above the ground. That is the ground proximity warning system. Ma instrument akale a Dornier, panali ka instrument kena kake kamenebe sikanali very very accurate. Kamatchedwa kuti radio altimeter. So that one was option kuti ngati mukukafuna, koma sikamagwira ntchito nthawi zambiri. That's why ndege zathu tinali ndi fleet of 4 Dorniers, monsemo ndithu mwali ma altimeter okhaokha. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. I think floor inali ya Lilongwe Mude. Thank you so much, Honorable Chair. Colonel Chilunguni, ine ndine Mphatso Jones Boti, ndikuchokera ku Lilongwe Mude constituency. Zakhala bwino kuti ndikufunsa atafunsa kale Dedza Mayani, chifukwa choti ndikufuna ndichepetse ntchito motere kunena kuti pali ma instrument kapena kuti zitsulo zosiyanasiyana zimene zimakhala mu ndege. Ndiyeno panali, sindikufuna kunena kuti azungu chifukwa choti mwina panalinso munthu wakuda, koma panali anthu aku Germany amene adabwera ngozi itachitika nkudzatenga zitsulo zina nkukaziyesa ku Germaniko. Ndiye ndimafuna ndiombe mkota motere kunena kuti kodi ripoti yawo ya amene adabwera kudzatenga zitsulo nkukaziyesa, mu ripoti yawoyo mukuonetsa chitsulo china chilichonse chimene chinali chowonongeka? So ndekuti apopo ndikuphatikiza altimeter, ADI, kaya geji ya mafuta, kaya zina chilichonsecho, mu ripoti yawoyo mukuonetsa kunena kuti pali kachitsulo kena kalikonse kamene kadawonongeka ndipo kadachititsa kuti ngozi ichitike? Funso langa loyamba limenelo. Thank you very much, honorable member. Through the chair, sir. Ripoti la BFU, eni ake a ndege amenewa ndithu inapanga tackle zambiri za technical zimene ndithu ngati ineyo on my part ngati avionics engineer sinapeze vuto ayi, chifukwa ndegeyo ifeyo kale timaziwa kuti it was airworthy. Kwa pakanakhala kuti pali instrument ina imene inavuta, anthu amene aja ndi akaswiri akanapeza ndithu kuti china chake chinavuta. Koma in this case, their report to me as avionics inspector, I didn't find anything kuti mwina china chake sichimagwira ntchito. The aircraft was airworthy. Thank you very much, honorable, through the chair, sir. Zikomo kwambiri. Funso langa lomaliza mwayamba kale kuyankha, koma mfunsabe chifukwa ndikufunsira m'malo mwa Amalawi aku Lilongwe Mude. Nde nkhani yake ikubwera ku insurance ndi airworth kapena kuti COF. Titengere pagalimoto, pagalimoto pamakhala COF license yoti galimoto ili bwino, ndi pamakhalanso insurance yoti galimoto ikachita ngozi ilipiridwe kapena anthu avulalawo alipiridwe. Ndiyeno ndimafuna ndifunse ichi kunena kuti kodi ndege, insurance ya ndege, chifukwa tauzidwa mwatsimikizanso kuti idalibe insurance, insurance ya ndege imagwira chimodzimodzi ndi insurance ya galimoto? Mwina chifukwa choti tuchitiranso kuti Amalawi amvetsetse bwinobwino, kupanda kukhala ndi insurance ndege ikhoza kuuluka? Mofupikitsa nkhani tinene kuti kodi insurance ndi airworthiness zimasiyana bwanji, kuti mwina Amalawi amvetsetse, chifukwa tifuna timvetse pamenepo. Zikomo kwambiri, Chair. Thank you, Chair. Honorable Member, sir. Airworthiness ndi insurance zosiyana ndithu. Airworthiness ndiye kuti ndege ija ili bwino, ikhoza kuuluka. What remains, eni ake a ndegeyo ayipange insure iziuluka kuti ikazachita ngozi or anything azathe kulandira ma compensation, even anthu amene ali involved pa ngozi. That's the difference. Thank you, honorable member, sir. Thank you. Zomba City South. Thank you so much, Chairperson, and ndithokozenso Colonel Chilunguni poti mwazaonekera ku komiti ino. Ine ndi mafunso awiri kapena atatu. Loyamba, ndiona ngati munayamba kuliyankha mmene mayankha mafunso adeza mayani, chifukwa ndimawerenga BFU report, ndiye amatiuza kuti aircraft yathuyi inali ndi classic instrumentation ati ku cockpit kuja and was equipped for IFR flights. Then nazitenga kuti, oh, akulu amene akuchokera ku Mayaniwa akufunsa ndithu tima instruments take tomwe tija kuti tiziwe kuti kodi ngati akaka kumadziwa kuti kodi tayandikira bwanji nthaka. Ndimaona ngati mmene mu kalimo ndi munachita confirm kuti kalimo kakhoza kukhala kuti ndika altimeter ka. Anapitiriranso kunena anzathu a BFU kuti pophatikiza kameneka palinso akuti Garmin 760 navigation system imene inalinso mu ndegemo. Mukhoza kuchita confirm kuti kameneka ka Garminika kanalimonso mmenemo? Thank you, Honorable Member. Through the chair, sir. Tango 03 is analog avionics system. Kwa panopo pali system imene ndege zonse za modern zili nazo, that is GPS, Global Position System, imene imathandiza navigation. Ndiye we had, I think, two of them. Tinapempha kuti at least tikhale ndi this one, koma it's not part of the aircraft, inagulidwa padera. Tinachitanso kupangira poti aziyikapo pa temporary, waiting kuti mwina ngati pangakhale avionic upgrade ya ndege zimenezo, akayike ndithu the one which is used mu ndege, as part of ndege. Ndiye GPS imeneyi is not part of the aircraft, koma initiative chabe kuti navigation at least zikhala simple for the pilots. Thank you very much, Honorable Member. Through the chair, sir. Zikomo kwambiri. Ndiye powerengabe, chifukwa timafuna tiziwe kuti kodi ma warning alerts, caution and warning alerts mu ndege muchamayenda bwanji, ndiye anatilemberanso pena mabwana amenewa aku Germany kuti volume ya kamashini kameneka anayika pa 70. Then mafuna be ndingoziwa kuti 70 imeneyi, patakhala kuti pali acoustic message kapena sound, 70 imene mapilot ajakhoza kuimva iti ndege ikuyenda? Thank you very much, Honorable Member. Through the chair, sir. Ma instruments ambiri amene ali mu ndege amene timagwiritsa ntchito pa ma Dornier 228 and even on the Tango 03, nthawi zambiri volume timayika pa 50. 50 is enough for any acoustic, chifukwa mukayikanso pa 70, ngati munthu ali ndi problem ya makutu kapena mukhozanso kuononga makutu. 50%, most of the time timayika pa 50 ifeyo a avionics. Ngati pali opanga check, inspection ya mmamawa, pre-flight inspection, amayika ma volume onse pa 50. Ngati sizikumveka bwino is when the pilot increase according to his comfortability. Ndiye 50% ya volume is enough for most of the pilots. Thank you very much, Honorable Member. Through the chair, sir. Zikomo kwambiri. Tifuna kuti Amalawi onse azimva. Ndiye tikupitirirabe kuti pa ma caution and warning alerts pamenepa pali sound imeneyi imene ngati inayikidwa pa 70% kuti pali chinake chimene chachitika kuti sichikuyenda bwino, mmene mwanenera, ndikuti aliyense amene ali mu cockpit amene akumva. Ndiye tipitabe ku ma lights, kuti ma light ena makhala ngati light choncho, mwina ayibwera ka red, ina ibwera ka green, kazimakhala motani? Mashina amenewa a Garmin Mukhoza kutisimikizira kuzera kwa chair kuti ka function kamene kanalipo, kuti ngati ndege chakupita pansi kwambiri, auti proximity kupita pansi, ngati kuyandikira nthaka, kamatha kuyaka ndithu red, moti mapilots nkuona kuti apatu pavuta, mwina titembenuke? Tachitani confirm kuzera kwa chair. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Monga mmene ndalongosolera kuti instrument imeneyi si part of the aircraft. It's just a GPS, an ordinary GPS. Ndiye mukhoza kuyika pa volume ina iliyonse imene mungayike, or you can control it anyhow. It will give you the right information. Kwambiri instrument imeneyi inagulidwa for the pilots, ndiye mapilot ndi amene angathe kulongosola bwinobwino kuti kodi akakhala comfortable amayigwiritsa ntchito bwanji, koma muli ma functions ambiri ndithu for navigation. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Ndimafunsa, pepani, mafunsa funso limene lifika munanenanso kuti nanunso ndi amene mumayang'anira za navigation mu avionics muja. Ndiye timaonabe kuti ka Garmin kameneka kalinso ndithu m'manja mwanu, ngakhale kali kuti akayika apo mujeni mu ku cockpit kuja, kali m'manja mwanunso, muti mukhoza kutiuza inuyo ngati in charge kapena inspector wa avionics, mapilot ali apo. Ine ndinali ndi chikhulupiriro ndithu kuti funso limenelo mukhoza kutiyankha mwachindunji, kapena tikupaseninso mpata wina? Thank you very much, Honorable, through the chair, sir. Instrument imeneyi ndithu anapanga request ni mapilot, kuona kuti atopa kuuluka ndi ma instruments akale. Ndiye chifukwa chake anakagulidwa ma Garmin GPS. Ndiye ma GPS amene wawa, on our side ngati ku avionics, we just test ngati akugwira ntchito. Mukayasa ndithu pamabwera ma satellite and it shows the position you are. Mukayenda nayo pang'ono, it shows exactly the movement you are making. Ndife timangothera pompo kuti a instrument ikutani, igwiradi ntchito. Ndiye timakauza kuti kayiyeseni, ndi amabweresa feedback ili bwanji: "Hayi, the instrument is okay, is helping us." Timathera pamene popo. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Chair, ndikupitirira ndi ripoti limene lija la BFU. Zikulembedwa kuti pa mashini imeneyi mapilot anayika, akuti anachita set caution elevation, anachita set pa 1000 feet, kusonyeza kuti ikafika 1000 feet ndiye kuti iye akandithu kamtundu ka red, kunena kuti tasika kwambiri. Ndimafuna mungochita confirm kuti mmene ndawerengera ndi momwemo ndithu, akachita set at 1000 feet caution elevation, zikutanthauza zimene ndanenazi? Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Instrument imene GPS ngati ikusonyeza 1000 feet is just too low. Ikanena ndithu kusonyezadi ndithu kuti you are near the ground. Imasonyeza ndithu kuti mwayandikira ndithu. If you are high altitude, inso imaoneka bwinobwino and you do navigation yanu bwinobwino. Koma anything like kuti 1000, ngati anafika 1000, I think that was very dangerous. Ndipo pa instrument imene iyi kanali ndi kusonyeza kuti pali red. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Zikomo kwambiri pondiyankha moteromo, chair. Ndimangofuna mungochita note kuti the flight path ya ndege imeneyi imafika pena kuti imakhala lower than 1000 feet, kusonyeza kuti pa 1000 feet mapilot amatha kuona kuti kumene tikupita kunkoopsa, koma mwina tifufuzabe kusogolo zimatheka bwanji kamashini kaasonyeza koma ikufikabe mpaka na pansi below 1000 feet. Ndipitirire, chair. Panali nkhani imene timakambirana dzulo pa maaleti pomwepo, ndipo munayankha amene mumayankha honorable member aku Dedza Mayani, nkhani ya mafuta. Timakambirana kuti ndilero limeneje kunali kumawa, timanena kuti ripoti yomweyi ikutiuza kuti Azungu aku Germany atakayesa warning panel, caution and warning panel, anakaona kuti chizungu chake analemba kuti "may have illuminated" light ija mafuta ija ija munayikamba ija. Ndiye timasemphana ndi amene anabwera kummawa, tinayisiya nkhaniyo, koma kuchita interpret kwa ine ngati inayaka, "may have illuminated", ndiye kuti masonyeza kuti mafuta anali atatha. Ndi zinavuta bwana amene kuti ayankhe mmene ndimafunira, koma poti mwini wake mwabwera, ngati amati kamene kakanayaka kamafutaka, kuti sizikusonyeza kuti mafuta ndi kuti anali atatha? Thank you very much, Honorable Member. Through the chair, sir. Mafuta, mene ndanenera, amaoneka pa mageji awiri, ya ku left ndi ya ku right. Mumaona kuti akutha to the minimum. Ndipo minimum imachokera pa 300 pounds. Imasonyezadi kuti mafuta akupita kwakutha, kuti muyenera kukatera as soon as possible. Komanso ngati mapilot amene ali well trained samalolera ndithu kuti afike size imeneyo yokuti ka light kamene koko kaoneke, chifukwa kayamba kuoneka kamene koko ndi vuto kale, chifukwa mayamba kuyang'ana kumene kuli airport, chifukwa muyenera kutera 300 pounds below. Ndithu imaonesa ndithu kuti mafuta akupita kokutha. Ndiye those experienced pilots, tisanafike pa size imeneyo, amakhala kuti apeza kale alternate airport kumene atakatere before that light. Ndiye ngati pa report ya BFU inasonyeza kuti anapanga, ndi kuti mwina they went below 300, koma 300 yo it means kuti mwasala ndi 1 hour kuti mugwiritse ntchito 300 pounds. That's one, not one hour, is it? Yeah, one hour, because 100 is 20 minutes, 300 is one hour. Thank you very much. Ndiye poti kanayaka, mwina yankho lanu likusonyezadi kuti zikhoza kumapita komweko, kuti mafuta anali atachepa kwambiri kapena atatha. Ndimafunanso ndiziphatikize ndi explanation yanu ija, poti zimafuna zichita balance mbali yauku ndi mbali yauku. Ngati mbali imodzi kutaya mafuta, munanena kuti ndege imavuta kuichita control, imapita mwina mbali imene mafuta akuchepako. Ndiye timangofuna beti zichite tie together, chifukwa panali ma theories osiyanasiyana kumulo ndi mbasi, ndi kuti yabweranso ina imeneyi yoti ngati imataya mafuta mbali imodzi, ndiye kuti kuvuta kuja kumazungulira ma 360 kuja, mwina iyiso ikhoza kukhala explanation. Tangochitani confirm kuti kodi theory imeneyi ndiyonanso ikhoza kukhala yoona? Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. I understand kuti ndege inali ndi 4 hours according to BFU report. It is possible kuti inawuluka 45 minutes into Mzuzu, koma I don't know kuti zinachitika bwanji, kuti ma circles anali bwanji kuti mumalize ma hours, fuel wa ma hours 4 without making a decision kuti mukatere mbali ina kapena kubwerera kumene mwachokera, chifukwa 4 hours pa ndege ndi ambiri kwambiri. Ku Mzuzu from Chileka is 50 minutes, ndikuti mwasala ndi 3 hours. Ngati mungazungulire malo amodzi mpaka kumaliza 1 hour, ndi nthawi yayitali kwambiri. We are remaining with 2 hours, ndi 2 hours ndi ambiri kuti mukhoza kukafika ku Chileka or kubwerera ku Zomba. That is what I think. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Chair, ndimangofunabe kuti tingochita confirm kuti mujana fotokozera Kuti ikamataya mbali imodzi poti siku balance, imavuta kuchita control. Ndingoona ngati as a layman, speed yochita lose mafutayo ndimene ingachite matter, kuti kodi mafuta amenewa akhoza kutha nthawi yayitali bwanji. Mmene ndikuganizira ine, bowo lalikulu likhoza kutaya mafuta ochuluka kusiyana ndi kabowo kakang'ono. Then mangofuna kuti mwina ka theory kameneko, Chair, tikhale nako mmutu. I submit. Colonel, mafunso ena alipo? Supplementary? Okay. Kani pali tifuna mongowonjezerapo nkhani imene ya, makamaka nkhani ziwiri. Amakamba nkhani za mafuta papa kuti kodi mafuta kapena angakwane mafuta awa amathiridwa motani, arrangement ndi yotani, kuti kapena amakhala kuti amene alipiratu ndege ija ikafika imangofika kuthira, kapena payment imachitika pompopompo? Chifukwa tikaona quotation imene anatibweretsera munomo, fuel anamuyika pa 5.1 imene anapereka kwa banja lake Nakasambala kuti iperekedwe. Ndiye ndimafuna ndingodziwa kuti kodi ndalama imeneyi imaperekedwa munjira motani, kuti kodi mafuta awa amene kuti anathiridwa pa Chileka ku Lilongwe, payment yake imakhala motani kuti mafuta ngati amene wawa athiridwa? Funso loyamba ndi imeneyo. Thank you very much, honorable member. I don't know kuti pa nthawi imene anapanga bwanji, koma zimakhoza kutheka kuti akhoza kulipiriratu kukangomwesera balance iyo, ndi kuti mwina akhoza kuzamwesera nthawi ina according to mmene akuonera, chifukwa mukamathira mafuta you consider ndi anthu amene atakwerewo. Ngati akukwera anthu ambiri, ndiye kuti muyenera kuthira mafuta ochepa kuti mupange maintain take off weight and landing weight. Ndiye ngati muli ndi katundu wambiri, muli ndi anthu ambiri, mmamwesera pang'ono kuti muzamweseranso nthawi zina. Nthawi zina mmalipiriratu, nthawi zina simmalipiratu, mmamwesera kukalipira. I don't know kuti in this case anapanga bwanji, chifukwa I was not there and I was not part of the crew. Ndiye sindikudziwa kuti anapanga bwanji, koma either analipiriratu kukamwesera or anamwesera nkukalipira. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. In terms of the systems kapena ma procedures, who is responsible for payment of such fuel? Amakhala pilot aja amatenga ndalama kupereka cash, kapena zimapangidwa transfer? Tifuna ndingoziwa kuti kodi amakhala responsible kupereka ndalama za fuel ya ndege kakhala pa mission ni ndani? Thank you very much, honorable member, through the chair. Ngati munthu wapanga charter ndege, mayenera kulipira ndithu za fuel ndi allowance a crew. Ndiye macheke aja when released amaperekedwa kwa crew imene ikuluka nthawi imeneyoyo, chifukwa amasinthanasinthana ndithu crew. Ndiye crew imene ikuluka nthawi imeneyoyo amatenga macheke aja ndikukapanga deposit ku account ya eni ake amafutawo. Thank you very much, honorable member. In short, ngati ili cash, wakalipira ndi crew imene ikuyendesayo, kuti tafika apa, tathira mafuta akuti, talipira mwakuti, ndi choncho, eh? Ngati ili cash. Ngati ili cash, that is correct. Mmalipira ndithu, amakupasani receipt, ndipo mukalipira mafuta aja mmalowesanso mu logbook kuti mwagula mafuta mwakuti mwakuti, mwalipira mwakuti mwakuti, ndipo ndege ijanso imasonyeza mmene mwagulira mafuta anu aja. Koma cash nthawi zambiri imagwiritsidwa ntchito ngati tikupita m'mayiko akunja kuti mwatenga madola. Kwa ngati Malawi momwe muno, nthawi zambiri amakhala macheke. Amene mukamangokapanga deposit ku eni ake amene amagulisa mafuta. Thank you very much, honorable member. Chair, sir. Zikomo kwambiri. Panalinso nkhani ya kaujeni kaja ka ADI. I think kuti mayankho kwambiri pakamene kaja. Ndikumbukira kuti mazayankhula kuti ndege itayenda ili azabwera anthu ena kanzani kuti kamodzi sikakugwira, zikusemphana ndi kanzake kaja. Ndiye mnana kuti atayibasa vuto imeneyi tinakonza. Ndiye ndimafuna kuti mungotidziwitsa kuti munakonza motani. Is it fixing kapena munachotsa nkuika ina? And ngati munayika ina, inali yanyuwani kapena inali yoti yachotsedwa pa ndege ina? Zikomo kwambiri. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Sitimaloledwa kutsegula instrument nkukonza. Amakonza ndi eni ake ku madepot awo ama instruments. Nthawi zambiri instrument ngati yawonongeka, sikugwira bwino ntchito, timangoyichosa ndikuyika instrument imene ili pa store imene inachokera kwa eni ake andegewo. Ndiye I think this time it was like that. Ndiye you just keep the records, komanso mmatenga ma instruments aja kuwatumiza kwa eni ake kuti akapange fix, kuti ikakhala bwino akakakonza akhoza kutumiziraninso. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Mongofuna kusimikiza kuti munali nayo in stock ADI ya nyuwani imene inonongeka nayo munatenga ndikuyikapo? Honorable member, through the chair, sir, that is correct. Thank you very much, sir. Zikomo kwambiri. The last one. Yeah, ndimafuna ndingomvetsetsa, chair. Ndimamvera mmene amanena nkhani yonena kuti ya fuel ija. Then ndimafuna ndipereke muchitsanzo kuti tingoyerekeza Dornier ngati poti ndi ya ndege, ndege ya nkhondo, itakhala kuti yaomberedwa ndi chipolopolo, ndekeze phiko la kumanzere, fuel akutayika, ndekuti apanganso affect fuel wa phiko la kumanja nkumathira limodzi, zimene matanthauza? Thank you very much, honorable member. Chair, sir. Ngati in this case ndege yaomberedwa phiko limodzi, fuel wathu la phiko limene fuel wathu phiko limene lolo ndi amene atati mbali ina ija is another system. We have got two groups of tanks, the left tanks and the right tanks. They are not interconnected? Interconnection is when kuti mwina mafuta pomwesera mwachulusa a mbali imodzi, ndiye mmangozimitsa ma fuel pump kuti tanki imene kuli mafuta ambiri azipita ku engine kuti athe afanane ndi kunzakewo, then you put on to balance. Kutanthauza kuti itakhala kuti tanki imodzi mafuta atha, yaombedwa tanki imodzi, ndekuti mainjini onse azigwisa fuel wa tanki osalira ija, chimene chitachepetsenso endurance ya ndege, si choncho? Can you come again on that one? Ndimayelekeza kuti kuli bowu kumanja, nde fuel wakumeneko watha, olo watha, mainjini onse awiri akhoza kumadalira tanki yakumanzere, chimenenso mwachidziwikire chingapange affect kuti endurance ichepe, mwina kuchoka ndekeze in this case pa 4 hours kuyandikira mwina ku 2 hours or less. Zikhoza kuyenda choncho? Thank you, honorable member. Through the chair, sir. Pali ndithu Cross feed switch imene ndithu mukhoza matenga fuel wauko kumapita ku engine ya mbali inayo. Koma nkhani yoomberedwayo kuti mpaka fuel azichoka mbali imodzi, it can be very dangerous chifukwa ndi hole yayikulu yokuti simungayende mtunda wautali, chifukwa pamene pali engine ndi matanki ndipofanana ndi any spill of mafuta ndikuti ikhoza kuyambisa moto ili mwamba momwemo chifukwa of that spill, chifukwa ma engine aja anapanga in such a way kuti ali paphiko, paphiko pomwepo pali chani? Tank ya mafuta, ndiye ibowoke, it can be very dangerous kuti I don't know ngati mungakhalenso ndi nthawi yokuti muzipanga cross feed yo. Ndimangoyerekeza, ndifuna ndingomvetsetsa kuti tikhale pa page imodzi, kuti ndiyerekeze kuti pa root pa wing, far from the engine towards the fuselage, palibo chakumbuyo kwa wing imene ili kuli kumbuyo kwa tank, palibo loti fuel uja, ndingoyerekeza, akuyenda mbali mwa fuselage from the tank, nde watha mbali yakumanja. Munayankha kale kuti ndi crossfeed, nde kuti ikhoza kumachosa kumanzere kumapitisa kumanja. Koma nafuna muyike comment onena kuti zitakhala kuti zatero, kuti sipanabwere moto, which is a possibility I guess, zikhoza kuchepetsanso endurance, potengera kuti fuel akhala kuti wachepamo, akhoza kuchepetsa endurance ya ndege. I think that is straightforward. Ngakhale galimoto tanki itaboka, endurance ndikuti ma kilometers amene mungayende pa galimoto akhala ochepa, chifukwa ndikuti fuel wina you are losing which is not working. That is obvious. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Chair, that's all, thank you. Oh, ndathokoza kwambiri. Mangofuna funso langa lomalizira la equipment mmene magwiritsa ntchito kupanga maintain ndi kupanga service ma aircrafts, anali inuyo munali okhutitsidwa nawo? Anali amtundu wanji? Equipment yake inali ya modern mungawapanga service ndegezi? Thank you very much, Chair. Ma test equipment amene tili nawo panopo ndiomvetsa chisoni chifukwa ndi akale kale. Anzathu ndithu anasuntha kale to modern test equipment. Koma poti sitingapangire mwina, tikugwiritsabe ntchito omwe wakale, they are still working. Koma ndithu it's very bad situation yakuti ma instruments, ma test equipment tilibe a modern ayi, komabe akale omwewa tikugwiritsa ntchito. Tinangochita mwayi kuti there's this master compass imene inawonongeka ndi anakatigulira ina, I think 3 years ago, for compass swing. Imeneyo ndiye imene ikuoneka bwinoko, koma the rest, oh, it's very bad. Nkhani ndiyo kuti basi panopo tingokokera. Nthawi zonse timapereka ma recommendation kuti ayenera ndithu kutigulira modern equipment, ngakhale ndegezo zili zakale, komabe we still need the modern test equipment. Thank you very much, No. Chair. No, zamveka, kusonza kuti ma equipment ngati ma diagnostic equipment amene magaraji amakhala nawo, makwalalamo, ku military mulibe diagnostic equipment kuti muunikire ndege ikakhala ndi vuto kuti musavutike? Thank you, Chair. Ma instruments alipo, the testing instruments alipo, koma ndi akale. Komanso ma equipment ena ndi akale okuti apita kotopa ndithu, komabe tikugwiritsabe ntchito. Komabe we keep on pressing. Mwangati ku avionics, panopo we are in the digital era, koma tikugwiritsabe ntchito chani? Analog. Ndiye beza analog zo zimakhala ndithu zovuta, zakalamba. We need more modern equipment imene ili digital ndithu ndithu, honorable chair, sir. Ndakuthokozani kwambiri chifukwa chocheza nanu. Pa asilikali wonse amene abwera pano, mwina ndinu nokha amene mwatipasa ulemu mukamatitchula dzina. Aliyense mmamuza thank you very much, sir, honorable member, through chair, sir, zati ndinu msilikali de fuya. Timangoona salute, timangomva, koma lero ti mamembers mapasa lero. Honorable member, sir, inenso ndikuti sir, ulemu wanu. Ngati mwini mawu omalizira, tilankhuleni. Thank you very much, Chair, sir. Mawu omalizira kwambiri, timangopempha ndithu anzathu akuboma, andale, it's high time tikanapanga invest ku aviation ku Malawi kuno. Air Malawi inatha tikuiona, ndiye Air Force isathenso tikuiona ya. At least mukanatiganizirako kugula modern platforms. Nthawi imene timajoyina usilikali pakanthawi ku Air Force ili air wing, kunali tindege tating'ono ting'ono tambirimbiri, tima Dornier 28 timeneto ndithu anatipanga, anatigulisa nkugula ndege zatsopano 4, ma Dornier 228. Nthawi imeneyo ndithu zinali modern, ndiye izizi ndithu zinapereka chiyembekezo chabwino. Panoponso amene Dornier 228 imene ziliponso, titapanganso chimozimozi kugulisa nkugula modern aircrafts o ma Dornier omwewo, chifukwa tili ndi advantage kuti anzathu a para amagwirisa ntchito for para troop jumps. The modern Dornier zilipo ndithu, very improved, fully digital, komanso with paratrooping equipment. Ndizitakhala kuti goodwill from the government kugulisa, kukonza ndi kugulisa ndege zimene zasalazo, at least kubweresako the new platform, ndithu zidzatithandiza kwambiri ku Malawi Air Force. Thank you very much kundipasa mpata oonekera kuno ku committee ya ad hoc. Thank you very much, Chair, sir. Inenso ndikuti thank you very much, Colonel Chilunguni, sir. Ulendo wabwino, tizikumana. Mbuya kusamalireni. Tacheza nanu modekha kwambiri kwambiri tu kwambiri. Tathokoza kwambiri. Simunazitenge personal zinthuzi, koma tikuyamikireni ntchito yabwino. Thank you very much, Sir. Chair, sir.